Durus pedang Ratu Betara. Inggih, Ratu. Betari Déwa ngarangsuk raja busana. Ini tekan ini. Ngawang-ngawang. Siapa dasar mantra keng ini semua negara tu. Enak, enak, wis sekarang ada melawan sira yang mampu. Segera titiang Ratu Paduka Betara. Titiang boya wénten tios. Gumanti panjak singgih Paduka Betara saking jagat Durmangala. Rauh tangkil mriki ring linggih Paduka Betara gumanti wénten sané tumasan titiang Ratu. Titiang Ratu Paduka Betara. Yang mami wus paweruh rawan. Déwa, déwa, mémé nawang. Déwa teka mai. Mangké yang mami angruak. Dasa Malanda. Idiné. Wong apa kéto sira? Jani mémé lakar ngruak balan déwané dadi anak bagus. Oh. Déwa Rayu Maruku. Kita mawali ka Suranegara tu. Biasa kerti sira. Yang mami cepen ugrahan. Oh, jani kéné déwa, takon ni déwa dosa. Yén déwa suba mabapa bagus, mawali nyén déwa ka bumi ni déwa né, do nyengsap tekén Ida Hyang Betari. Inggih, Ratu Paduka Betara. Yan kadi asapunika panugrahan Palungguh Paduka Betara, gumanti sungsung titiang niki ring Siwa Dwaran. Gumanti niki sané mabuat tunasan titiang. Duaning titiang tan percaya, titiang panjak nista leteh wong sudra kabaos titiang dados raja nika sané awinan mapinunas titiang mriki tangkil. Titiang dot bukti, dot cihna sané tunasan titiang. Ayo, ayo, kita suka dengan ini. Mangké yang mami mau bicara manurat. Duaning Palungguh Paduka Betara sampun suéca mapica wayah nugraha ring titiang. Titiang ngaturang suksmaning manah sané mangkin titiang jagi mawali mriki. Ayo, tali sarwa bang pusira. Para pusira lawan Hyang Brahma. Miteseh pusira. Idine buka ada menah di dewa. Semua laksana pengaruh. Aweh, nah. Buana agung, buana alit. Selamat sidi sadirahi. Oke, maradik. Ya, sida. Apan banyak pada utara, sura-sura, gerakan sari ini bakti. Yadnya. Mangkana, mangkana pemimpin itu. Sebenarnya akan membuahnya kebunan. Ini bakal biasa versi banyak pada utara. Apa ada di? Mio apa di kenang buka kalau? Mana di lu?